Shalom, Hudul Mahita Saluna. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Maria ia jala marolopolo mahita sadarion. Marningot nang ojak huriana diluat badung baraton. Diramoti de bata huriana jala di padimun-dimun asa sonang suharibu-ribuan. Marsoba martangiang mamuji-muji raja ni huriai Yesus Kristus di jorona bohoma sahat 40 tahun. Marolopolo mahita jala sayang las maruhatta tumopok jorona nuaing dohot tujoloon atong tapasaha maha molatiota tu debata tapuji maibana marede mahita. Hati dakom masadario sude nabi nahen di jahuba dingolum doho di tonga-tonga ni bagasmu sude pangaramotionna panari hononna doho nasa narikot dingolum sai di parade nang hanguluan saliling nililingna nunga dilehon tuhita atong pahok mapani dangyomi dohot panguluyommu tu debata sitopa nasana adong paruhum natigor jala parasiroha gudang edehom masudi pabahinanna dohot denggan nibasana jongjong mahita. Marede hita rupia mangula ulaona marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia natu mopa langit dohot tanoon amen. Songonon didok Tuhan Jahuba dangbe ulahaku mangaragehon nasana mangulu songon nahubahini ope saliling adong tanoon dang jadi masohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot lasniari ari logo dohot rodo niari arian dohot borngin nabalga situ jalo sudi asini roham nagudangi
buhai mata ni rohanami, asa huida hami sudi dengan nibasam, namang alehod di hami gugu, dohot parbue ni naniula ni tangan nami, diakka ulaun nami namarragami, asa adong hanguluan nami siganopari, dibahini mauliati marohanami tuho, ala naong hujalo hami sudi naisiakko, sayurupi ma akadongan nami na dihagugutan asa unang mate at turaparon na sida say apoy mahami nang akadongan nami sa haporsiaon manarihon na sida na targugut marningot asini roham saylam tabay ma asini roham dot pasupasumi di hami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa saylam ringgas hami pasangapon dohot mamuji dohot manguluiho ari-ari di ngolu nami. Amen. Hudul Mahida. Jehovah Tuhaki Homu alina dengga si topasa sude si lehon angoluan sai lehon maria mamadana iman maringan maliaban rohanayas tangihok kamu ma patik ni debata natar surat di poda tolu ayat sia songonon ma hatana didok disi pasanga majahuba marhite sian hamuraumu dohot marhite sian patumonani sadok pangomamu atong rak mangidogugo mahita tu debata laho mangulahon nahobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Undoa dijolomi kodro sakit urasia oh Yesus biru biru di sonda Tato potima dosata nagudangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gicang, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, hasi maroham di hami, jala unang tulak kami sian julum. Sajujur kami lau keinganan nasi akan susul bagi kami nuai alani pambainan rasul nuai jalan toko kami salut nuai nuai tuadu kami
asih maroham di kami. Spasuhami Tuhan nami, balik sajojot orang diri nami dong sari-sari nami. Di pamidong o asam sebelum kami sebelum tudongan nami nahurangan. HP makol dohami mangaleho tu akka dongan nami namale. Dangga be parasi roha hami, saya asih maroham di hami. Sai jojo dohu tari kondalani nagi kori Krishna abe utono dalam namamu Ale Tuhan asih maroham di hami, sesasude saluhut dosa nami, hurasi hami jala palu amahami, sian saluhut hagi duhon nami, saya siroham jala saya tangi hom mahami, ala ni denggan ni basam, amen baga-baga ni debata, taringot tu hasisan ni dosata. Unak ko mabiar ay audo siluluhoko nunga pola huju warmo au napunaho hasa ngapo madi debatana ni gijang hudul maida. Hatani debata turbuk epistel di minggon imana tersurat di Jakobus bidu 5 ayat 1 ayat 6 songonon ma didok disi hamu akkana mora tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapor suhon nanek songgop tuhamu nauk tasi hoddo sere doho perak muna jala sitidangi do pakamu do tasiki namang gagat tu sibuk muna songon api di papungu hamudo arta dia ka ari na barbudi terlubi do pargado busomuna di tanoon di pamok mok kamudo dirimuna di ari pamotongan ido yang go sahakna mertua mana tu mangihon hatani debata jala nau piopsa marede mahita memuji Tuhata jongjong mahita.
Dabum hatai dipake ho senjatami, Ido hapistarana sumurungi, enoni hahiro hamusuge, taha tidak kon maha porsiautai, songon na hina tidak kon didongata saha porsiaon, disadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsea di debata Jahuba, Ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siat todi porbadia andorang suhabubuhan, Ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanuatoru dong di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahuba, amanai pargogo nasuha turusani disi maibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho diasisani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho diangoluan na sora suda. Amin. Udul mahita. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Sudinam. Si patak kaso titing di Minggu Tasadarion, Minggu 20 tolu, Dung Trinitas tanggal 15 November 2020. Poin 2, pertanyaan Wake, live streaming. Di hari Kamis tanggal 10 November 2020, patu paut tado pertanyaan Wake, nari perpudi di Huriaon, tahun 2020, nari suhut toni Huria masuk pukul 18 WIB, maringanan di gereja Pinangido, sudah ruas ni Huriata doho pangula ni Huria HKBP Bandung Barat, suang songoni aka ruas naung hea majabui pertanyaan weik di bagasan taunon, asareta mahita madohoti pertanyaan. Poin paupaton, Pesta Gotilon, HUT ke-48 HKBP Bandung Barat, peresmian Rumah Huria. Saradion Minggu tanggal 15 November 2020, Ima Pesta Gotilon, HUT ke-48 HKBP Bandung Barat, doho peresmian Rumah Huria HKBP Bandung Barat. Do mutu pestai borhat do akasitua weik laho, manopot akka ruas ni Huriata di bagasata ganuk laho pasahaton amplot, dalatta makamulatehon pasu-pasuni debata, naung tajalo sien akka nataula, dohon makamulatehon pangaramotion ni debata di padalanan ningoluta salelengon. Molo nunga tajalo amploti taisima di bagasat tabi las nirohas songoni parbui ni haposiauta dungi tapasahat mamusetu akasitua weikta asa dipamasuk tu titing dung sidung permingguanon rak masaulihon mahita sipanganon tau nasi kotak naung penarade ni Huria di GSG 1 lantai 2 jala tabuan ma mulak tu bagas tabi tuak karuas ni Huria naso pasahaton amplot tu Huria bui menyusul jala masuk titing di minggu namangihut jala akan naung mangalehon amplot pesta di bagasan mingguon bui dibereng di titingon songonima si patakaso titing di minggu tasadarion.
Marede Mahidasyan nomor 470 ayat 125 laos tapasah ma pilihan sada A sada B. Yesus anakku,
Dameni debatana sumurung sian salutna roha. Imana mengaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu kadongan saha porsiaon di Tuhata Yesus Kristus di bagasan sadarion marlas ni rohado hita sude ruas parado padita rap do keluarga AKB Bandung Barat resop Bandung Baraton ala di bagasan sadario kita patupaon pesta gotilon pesta ulang tahun AKBP Bandung Barat resop Bandung Barat paho 40 waluon dohot marlas ni roha majalo dengan nibasan nibata marhi tete pajojok kon sada inganan pangula ni huria alani amang inang lau makalasson las ni roat taon di pesta ta sadarion upang idu hami mahita saud sude tarlumu bian nona kainanami itiop beang klungna asa sude ruas rap ita martopa akainata marangklung asai pakuling kon angklungna pabuaon las ni roata itiop amu akainang angklung munai atau ngamang inang lau makalasson ari sadarion rap maita jolo martopa tuluali martopa maita martopa musaita marra siroa ita mulai ate dita salutna ido tadana marpesta ita makalasson ari sadarion dilas ni rohat taon amanginang amu sude ruas ni uriata nama kalasson pestaon di minggu pa 20 tuluon dung trinitatis di pasak debatado pasu-pasuna tuhita marhite ite hatana sian panurirang Jeremia bidu 20 sia ayat sada rodi ayat pitu sonomma dido tuhatta dihita lumba-lumba maradopon panurirang pargagap odo hatan ni surat na tinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi ni situa akan natarbuang doho tu aka malim doho tu aka panurirang doho tu sandok bangsoi aka naung binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel dung tarbuan raja Jekonya dohot jolmana rodi aka napinakias aka iduk ni Juda do Jerusalem do aka pande hau do pande bosi sian Jerusalem na tinongosna tu Babel marhite sian Eliasa anak ni si Sapan dohot si Gemaria anak ni si Ilkia na si Nurun ni si Dekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninna do songonodo hatani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut naung tarbuang akan na hubuakon sian Jerusalem tu Babel pauli hamuma aka bagas laos ingani hamu jalapuka hamu aka porla laos pangakamu parbuena buat hamuma parampuan bayan jolmamu asa tumubuon anak do boru hamu pahorohon hamuma amnak muna jala boru hokamuma boru muna asa tumubuon anak do boru nasida asa sopar hamu disi jala unang moru bilangan muna rikoti hamu uhud asonangan ni huta habungan muna na hubaini jala tangnya kok kamu nasida tu jauba ai molo marhasonangan utai marhasonangan ma dohot hamu ima sahatna
Dia makadongan sa aprosion itu hatta Yesus Kristus di masa pandemi COVID-19 di sadok portibion. Sahat ma toktong di tonga-tonga ni bangsot ta jalama korhon dei di tonga-tonga ni parsarat ta ruas ni Uria agabe Bandung Barat. Alai muleate mang inang nang tu bangsot ta nang tu sude luat portibion nang tarlumobi organisasi World Health Organization nasida songon si Jeremia Oddo ketika menghadapi bangsa itu terbuang, bangsa itu terjajah, tu tonga-tonga ni bangsa nasing ima Babel na parjulu nang sude bangson nang pamaretata membangun percaya diri bahwa bangsa ini mampu menghadapi pandemi COVID-19. Itu yang dibangun bangsa kita. Percaya diri bahwa bangsa ini akan melalui persoalan dunia ini, mampu menjalani persoalan ini. Jadi membangun percaya dirinya kuat. Ido nadipatupa si Jeremia tu bangsoi membangun percaya diri mereka. Walaupun di pembuangan, walaupun di tengah-tengah bangsa yang menjajah, walaupun di tengah-tengah alam yang berbeda dengan mereka. Jeremia melalui suratnya mau mengingatkan. Apa ya diingatkan? Maka dongan di Jeremia bidu 20 sion tung takas didok di ayat 4. Songono dohatan ni Jehovah Sebaot debatani Israel. Beginilah firman Tuhan Allah Israel debata Sebaot. Bahwa Tuhanlah yang memiliki segala alam semesta ini. Dialah penciptanya dimanapun kau berada. Bahwa Tuhanlah yang menjadi pemilik negara itu, yang menjadi pemilik alam semesta itu. Odo amang inang di hita sonari diingatkan apa yang ada pada kita hari ini, apapun itu, harta, uang, kesehatan, pikiran, kecerdasan, napi nehok musonarion, sado debatado nama ngaleon itu. Tuhanlah yang memberikan itu. Allah lah yang memberikan itu. Allah lah yang punya itu. Itu sebabnya bangsa itu terbuang pehamu di Babel. Lihat, saya akan sediakan rumah bagimu. Lihat, saya akan sediakan pekerjaan bagimu. Lihat, saya akan beri keluarga bagimu. Lihat, saya akan berikan kesejahteraan bagimu. Tuhan menjanjikan itu, saudara-saudara. Ada 4 nilai diberikan Tuhan Allah Sebaot itu kepada mereka. Di daerah itu kau bangun rumahmu, eksploitasi alam itu, bentuk kekeluargaan, usahakan kesejahteraan. Karena Allah lah pemilik alam semesta ini. Debatado, debatasi bautido napunai. Tutudo amang inang jelas dikatakan firman Tuhan. Mamora do bangsoi tabigi nakin di epistelta. Hamu akan namora. Jakobus mengirim surat kepada masyarakat Yahudi yang ada di Parserakan. Nah, adong di Ambuangan. Yang telah percaya kepada Allah, percaya kepada Yesus, kepada Roh Kudus. Mereka semua menjadi kaya, sukses. Olanon, ketika mereka memiliki harta, memiliki uang, memiliki jabatan, memiliki kehidupan yang sukses, tidak diikuti dengan iman yang sukses.
tidak diikuti dengan iman yang bertumbuh, tidak diikuti dengan iman yang berbuah, tidak diikuti dengan iman yang hidup. Mate doha persian nas tidak idok Yakobus 5. Hamu akan namora tumatangi semamu jalan mangangguki managam hapur sukuan nanaing songgot tuamu. Saya percaya warga AKBP Bandung Barat ini tidak ada mendapat hukuman seperti dikatakan Yakobus ini. Dak persido tita mangison. Doa muson tumatangis. Dang do tita bah. Saya berharap kita tidak ikut di sini. Ya, tidak ikut. Amu akan namora tumatangis mamu jal manggu kimanagam hapur suko nanaing songgop tuamu. Nunga busuk amuramuna, nunga ngingitun ulus muna, nang tasiko do seremu, do perak muna jal sitindangi do pakamu do taksiki namang gagat sibuk muna songonapi di papungu hamudo artani aka ari na perhudi. Kita tidak ikut. Saya berharap jemaat AKBP Bandung Barat tidak ikut. Artanya, uangnya, peraknya menangis di hadapan Tuhan karena disimpan aja. Karena ya pengni nasida namurai tangis. Tuhan, mengapa kau kasih uang sama si orang kaya ini? Lepaskan saya dari sini. Karena dia ini pelit, karena dia nih rakus. Dia tidak peduli, dia hanya menikmati dirinya sendiri. Dia menguras orang lain. Mangangkuki ini nak. Inang amang, kamu sudah unanggai mangangkuki. Artamuna itu Tuhani. Ya. Saya dengar mereka jadi busuk bilang. Saya dengar Tuhan katakan saya dengar artamu lain itu. Kamu kena murah itu matang semua. Karena artamu saya dengar menjerit. Saya dengar perakmu, artamu itu semua menangis. Karena hanya kau nikmati sendiri. Alani, dido usahakanlah kesejahteraan. Mari kita usahakan kesejahteraan. Ya, apa itu? Rasa aman, rasa damai, rasa kasih, rasa pengampunan. Ya, rasa kebersamaan. Itu yang mau kita usahakan. Itu bisa kita peroleh karena apa? Karena kita sudah memperolehnya di dalam diri Yesus Kristus. Yesus telah memberikan rasa aman. Yesus telah memberikan rasa damai. Yesus sudah memberikan rasa kebersamaan. Yesus sudah memberikan rasa pengampunan kepada kita. Maka jemaat AKBP Bandung Baraton di pesta Gotilono, di pesta ulang tahunon Uhud Manjalo sada bagas marasing roha ita. Pasahaton na debatado na puna artaki, debatado na puna kecerdasaki, debatado na puna diriku. Alani asa unang tumatangi sao, asa unang artaki mangumi hao. Kupasahat matu dewata. Posdoraku amang inang sudah ita nunga pasaton pilihan na ucus di jolon debata ala tung takas nunga tajalo isya debata marhite titu atajis kesu atong debatado na mangaleon jabu di ita, debatado na mangaleon ulau ti ita, debatado na mangaleon keluarga di ita atong taharikotod mai lau pasonakko kita tarlumubi pasonakko rohani debata molo dang jolma namuk kusita dang jolma na uli tita alai jolma na ulu mangalehon, jolma na ulu manesa dosa, jolma na ulu mangurupi akadongan, molo hurupi dongan contoh, molo marutang dongan tuau. Beado imana malua sian parutangani. Dia semakin bangun ketika dia berutang sama saya, dia semakin dibangun, terlepas, dia semakin sejahtera, bukan semakin tertindas. Ya. Tetapi bagaimana dia ketika dia berutang kepada saya, dia keluar dari persoalan hidupnya. Dia bisa juga memberi utang kepada orang lain.
ido aka nama karikoton asonang nanido ni debata ala nunga di leo debata marhite ti Yesus Kristus hasonanga kita atong tapatulus mahadumaon di tengah-tengah ni uriata marhite ti lam mamora hita lam mamora di partodion di aporsiok kita marhite ti ukap marwata mangurubi akasiurupon ukap marwata la mangalehon akasileonon tutonga-tonga ni uria nang tu bangson buah asabuihi didok nakina manginang orang yang mau berdoa. Orang yang mau berdoa adalah orang yang mau lepas dari kerakusan. Orang yang mau berdoa, orang yang terlepas dari kerakusan, kepelitan, dari kebencian. Orang yang berdoa adalah orang yang mau memberikan persembahan. Karena Yesus berdoa untuk kita, dia beri dirinya, dia beri nyawanya untuk kesejahteraan kita. Kita lepas dari dosa. Atong patulus madumoni, wujudkanlah kesejahteraan bersama dengan Yesus. Dan hari ini kita mau wujudkan itu di dalam suka kita. Kita rabdo Yesus kita mengulaon ulahonon asa guarna ma marsangap itong-atongani uluta. Amin martang yang meta. Ali Tuhan amanami jala debatanami. Pardingan bahasa para siroha situtudoho. Di paluasohami makalasson ari sadarion marpesta gotilon marulang tahun pau 40 aluon jala lasronami majalo sada bagas Tuhan sudenai alani asi do olong niroham hodo debatana manopai hodo na mangaleon hai pasun diami hodo mangaleon ulaon dihami hodo mangaleon akan narikot dihami ido na naik kuamol itu kami Tuhan di bagas tikion atong Tuhan jalo mai bain sangap do puji-pujian di guarmu upang idu hami leon magogo leon mai pason leon na ringgas ni roha Tuhan lau mangulaw na kasilon akan naso dapat karijo Tuhan poslo ranami leonom mudo dalan lau mandapot toni Tuhan akadungan nami na haurangan poslo ranami Tuhan ukap do rohani sude akan naporsea mangurup imana jala daus yang dimana pandilian alai marpakirimo dimana leonom mudo Tuhan pangurupi itu nasida atong ruas ni uriami di bagas parsaiton homa Tuhan na pamalupon pasu-pasu bangso nami o Tuhan asa toktong marsa dan di roh kami lau padumuhon patuluson Tuhan asa rap kesejahtera kami Tuhan marhiti tidau Tuhan keegoisan keindividualismeon alai rasa persaudaraan rasa kebangsaan, rasa kebersamaan ma Tuhan. Nanain diwujudkan itong-tong ani bangsa nami. Asa gabi bangsa yang makmur, adil dan sejahtera kami Tuhan. Posdor nami batu paun mudai Tuhan. Marhite kami akan najomi akan pinil moros ni urami. Lau batu pauni Tuhan. Marhite te pesta gotilonon. Tuhan calo mahami di bagasan Kristus Yesus dan nami. Amin. Naik marsinon dan oluku diikir Yesus marang diri abe aku totong uingoti tiur marsinon dan idoni
sinondang moluku igil Jesusi manang didi apeahu totong huingoti tiur marsinondang idoni igil ni Jesus totong marsinondang panondang doa tutu ikon hobas mangurubi akan agalei jala burju makobasi songon Tuhan tari tiur marsinondang idoni igil ni Jesus totong marsinondang panondang doa tutu marsinondang ngoluku diigil Jesusi manang didi apeau totong huingoti tiur marsinondang idoni igil ni Jesus totong marsinondang panondang doa tutu Amur ruas niurian nani olongan itu hatta Yesus Kristus nuang saat mahita tu acara pasatom pelian pesta gotilon atong di bagasa roa muliate tapuji madewata marede maita. To kuodo sian debatado tajalo basa-basa nama uli utus. Didok atan debata di 5 Musa 26 ayat 2. Ikom buatom masian patumonaon ni sandok parbue ni tanoi. Na dapat ho sian tanomi. Naung ni leon ni Jahoba debatam tuho. Jala pamasukonmu do itu bagasan apang. Jala buanmu do itu inganan sipiliton ni Jahoba debatam bain inganan di goarna. Taingot ma akadongan namana buruh no otik do gotilon jalan namana buron managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil ganuk mani ojar ni rohana
unang masian muru manang sian naso tarjua adi haulongi debatado na las roha mangaleon alani nuaing tapasat mapilian pesta gotiloni ima parbui ni pasu-pasu ni debatan naung tajaulu dingoluta. Di sana dong kemauan Tuhan, barbuing olungku nasa dunia. Sedia hargana Tuhan, molosai di rajuman sudah dengan besar. Jalan Tuhan, saya marohan. Ingat doa tanda Tuhan ikon sari onon Kalian dua sana. Cuma batasnya. Batasnya. Di sana dong kemauan Tuhan, barbuing olungku nasa dunia. Sedia hargana Tuhan, molosai di rajuman sudah dengan besar. Jalan Tuhan, saya marohan. Di sana dong hubungan Tuhan, barbuing olungku nasa dunia. Sedia hargana Tuhan, molosai di rajuman sudah dengan besar. Jalan Tuhan, saya marohan. Nunga tapasahat pilihan tu dewata song parbui ni akan nataula atong tangi kamu mahatan ni debata namandok alai marwaso de debata manguseon saluhut asi tuamu asa sadok tu situtu di hamu jala marlu muliobi hamu lau patu paon saluhut ulau nadenggan atong taharinggasom mama kubasi huriana di bagasan dame sada ni roha do olong ni roha jongjong mahita salut na marede hita.
jala sonan gorohakon dingolukon mardame jala sonan gorohakon tokton dingolukon mauliate jala soyoha maringan olong mi Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan olong mi Tuhan dia tatangnya kon ma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut sileo-lehon na dinggan dohon na sa ulibasan na mauli utus kupasat hami masyan na nileo mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na utus di jolom pasu may jalaramoti aso para siya kami pilanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marwanami marhite tetodim asalam tadahami godang ni silelemi tu hami asalam girgir hami madok mulate tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana nile homi Ale Tuhan debata amanami pardenggan basan na sumurung. Narodo hami tu jolom mambuan puji-pujian dohot olup-olup. Muliate roanami ala di pasu-pasu ho na hula ya ami. Gabi cepak kami parbues sian haumai. Siap perlaki dohot sian nasa ulon nami Tuhan na di bagasan hati goran. Marlas ni roha hami nuaing mangaleon sileleon nami nadinggan tuho. Nalaho pasangapon hodo hami alani pangaramotim di hami do dia ka ulaon nahula hami jala malua hami di baik kosen ragam ni parmaraan na urang tamado hami nian majalo asini roham na godangi ala jud ulau si hami paretam sai si sama dosa nami jala unang jujur pambainan nami setu gumahami marhite hiti silelemi asalamu pauwa hami rohana so asea jala huyuto kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai buha marwanami marhite todim asal tadahami gorang ni silelemi tu hami asalam girgir hami madok mulate tuho sai urubi makana pugus dok nadangol unang loas mate aturaparon manang ise na makabiariho sai tatap na haleon jala suru pangrupi tu nasida saya apoi ma akan namora naduma asa dileo tu akan nahurangan saya pasu-pasu mahatam turuanami aido hanguluan ni tordinami saya pahingut hami di ujung nilakanami asa unang holan hanguluan di tanok kululia hami alai ditugu-tugu mahami aso pare kami hanguluan do artan naso ulo suda sileleomu tu hami saya pasu-pasu ma panggonggomi hami do panguhum rodi akaraja asa tigur nasida jala asa diuluhon nasida paripena itu aka ulaun nadenggan saya paringgas mahami mula ulaun ai pati muyad doi asalam moru bilangan ni akan najukat jalan lam tutorok na para siroha na pasanga poko saibuan mahami sian rura ni asusahan tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajonmu sesawat malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tu gion tu pangujunan palua mahami sian pangago
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buina tuho jala di pasar homma. Damena tutur dim nabi amin. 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 Diamu amanami do inanami udul maita. Jongjong makai natap na patupon angklung ala masuk maita tu acara ulang tahun. Pinasakma tua kainata mengendehon selamat ulang tahun. Ukma di baima ise mambuan luting asai pagala ise ma nam tua siak kita Roma tijolo akan dua Aman Sido Marbaun. Siap-siap angklung seksi perempuan dari Bandung Barat. Beri tangan untuk seksi perempuan dari Bandung Barat. Ada roti alias mancis. Sebelum penyelanjutan dipersilakan angklung seksi perempuan HKRI Bandung Barat untuk menyanyikan selamat ulang tahun. Sebelum menyanyi acara pembacaan ulang oleh Dr. Resort supaya HKRI Bandung Barat semakin jaya ke depan. Ijul dulu. Pak masih wajib dengan martabnya. Atong tapasada marwata martangi yang mahita. Hari ini kami sangat bersyukur ya Tuhan
atas kasih dan penyertaan-Mu bagi jemaat dan gereja-Mu. Hingga kini bisa merayakan ulang tahun ke-48 tahun AKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat ini. Gereja ini bisa berdiri dengan seperti sekarang ini bukanlah karena kekuatan kami, tetapi bukti cinta kasih-Mu kepada kami. Biarlah AKBP Bandung Barat ini tetap menjadi berkat bagi dunia ini. Berkati juga setiap jemaat-Mu supaya kami tetap mencintai Engkau dan gereja AKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat ini sampai selama-lamanya. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Atong naparpudi hita patupaon pinasama tu panitia asaro tuson pasaton kunci secara simbolis. Mulai kenal peserta kami, uang pemberian soal semuanya di rumah kami. Apa dia pembangunan nakau di waktu yang mana sebetulnya kita pasahaton kecil rumah kemudian abang mana tema pasatan. Kita akan menyaksikan penyerahan kunci dari panitia pembangunan yang diwakili oleh Bapak Dedi Siahaan kepada Pendeta Resort. Sebelumnya ya. Oke, peresmian akan ditandai dengan berkanan serene oleh Pendeta Resort. Pada hitungan ketiga, kita akan mendengarkan serene peresmian Rumah Dinas Hunian TNI Bandung Barat. Kita hitung mundur dari 3, 2, 1. Secara simbolis penandatangan prasasti oleh Pendeta Resort, Pendeta Patar Pakta STH sudah dilaksanakan. Acara peresmian selesai, kita akan masuk kepada acara konsumsi. Kita akan laksanakan di gedung SG, kita ambil dan bawa makanannya pulang ke rumah dan kita nikmati dengan sukacita. Acara selanjutnya diberikan kepada Pendeta Resort. Jadi marlasi roa meta mang inang turun meta ala adong doi parade uriata. Toktong metar tu protokol kesehatan. Tak jaga.